Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр мас тардыһыытыгар республиканскай турнир буолан ааста. Барыта 11 улуустан бастыҥ мадьынылар күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһиини улуустааҕы корреспондеммыт Иван Иванов кэтээтэ. Аатырбыт бөҕөс Михаил Карамзин Мас Мэхээлэ бирииһигэр мас тардыһыы турнира сылын аайы ыытыллыбыта номнуо ыраатта. Быыппастыбыт былчыҥнаах, эриллибит иҥиирдээх күүстээх мадьынылар икки күн устата күрэс былдьастылар. Манна бары 11 улуустан кэлэннэр кыттаннар бары довольнайдар. Уоннаттан бириис бириистэбит улахан буоланнар икки күн устата элбэх ыныр элбэх болельщик кэлэн кыттан сүрдээх үрдүк таһымҥа ааста. Манна сокуоннай саастарын сиппит уолаттар, ыччаттар уонна аҕа саастаахтар кэлэн күүстэрин холоннулар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах чааһынан абсолютнай ол эбэтэр ыйааһынтан тутулуга суох киирсии буолла. Манна Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин мадьыныта муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста. Бэйэм ыарахан ыйааһыҥҥа бастаабытым. 105-тэн иһэ. Уонна бу абсолютка алта киһиттэн эмиэ бастаатым. Абсолютнайга финалга Виктор Докалаптын таҕыстыбыт. Аны кибер ахсаанынан кыайдым. Кырдьык даҕаны бу биһиги сахалар өбүгэбит төрүт оонньууларын биир көрүҥнэрэ мас тардыһыыта кэлиҥҥи сылларга аан дойду таһымыгар таҕыста. Онон бу маннык күрэхтэһиилэр бөҕөстөр сылтан сыл аайы өссө күүскэ дьарыктанан аан дойду чемпионаттарыгар тахсалларыгар күүс-көмө буолуохтара. Иван Иванов, Илья Бурнашов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.